Genevieve nangmah nih khan manawt chung. Aw, si Vaurawng Zunthil tuzaan zong nan zapi tein hika hmun ah a kan telpitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei le Vaurawng Zunthil tlangaunak buantawl in zong nan kut kan tlaih hna le tuzaan zong Pathian thawngin caan hmang ṭi khawh caan kan nei ca kan i lawm tuk i mipi a kan zohtu pawl hramthawk in dongh tiang na kan zohpi ding caah le kanmah Vaurawng Live hi like le share in bawmh khawh cio ding caah hika hmun in sawm kan duh hna. Tuzaan hi Hualngo Hualngo support night sin caan kan hmang lai i hika hmun in a kan telpitu zong biachim le rual in a kan telpitu zong hika hmun an rak phan cang i tuzaan zong kanmah kan caan kan hmang lai i Zelle number kan tangmi kan tang kan ta kan talmi cungah khan kan chawva tein kutsamh khawh rak i zuam cio usih timi zong kha van chim ka duh i cucun host an kan tlaih piak duh host an kan tlaih piaktu ding caah Pu Mawi kha kan sawm lai i Pu Mawi. Si. Pu Mawi kha a van na lak lawh deuh i a van na manh chom lai. Hika ah Hualngo kan hawi le le hika ah ah kan mipi van donnak ding caah Morning Star biakku nih hla van kan sak piak lai i cu khawh cun Pu Mawi nih van kan peh piak te lai mu. Biakku na van nan rim di kho lai maw? Kan lawh lai. Hello, Pu Thawng kai lawm. Le atu zing i ka rak sak dingmi hi Mizo hla si la le ka tan Lalpa ṭha ni timi hla si lai. Ka hringnun chui cang hiam lungawi a har bang i harsatna le buaina te hian nitin min hual ṭhin a ṭanpuitu reng um lo ang hian thinlung a rum ṭhin a Lalpa beiseina ero an nung reng ṭhin. Ka tan Lalpa ṭha ni, oh ka tan a ṭha ni. Ka kong te tluang in lang lo mahse hei hi ka hre reng min enkawl ṭhin min hmangaitu ani kei ka tan hian Lalpa ṭha ni. I lam hoi nang ngai tu i hoi san ngai lova i hmuhtir ṭhin i ngaihsak zia i tihsak an soi ṭhin kei beisei tur reng nei lo hi Lalpa i lam ka hoi nangmah cho an i kan bei sei mei eng chu ka tan Lalpa ṭha ni oh ka tan ṭha ni ka kong te tluang in lang lo mahse hei hi ka hre reng min enkawl ṭhin. Nangmah lam ṭantu te chanhim lo ang ma se. Satraka te i hmuhtir kha i cencilna an cang. Kei pawl Lalpa hei ka duh ber i ke bul ah um hi. Cucu hlu hian in kei zong ka ring ṭhin e. Ka tan Lalpa ṭha ni, oh ka tan ṭha ni. Ka kong te tluang in lang lo mahse. Hei hi ka hre reng min nan kawl ṭhin min hmang ngeitu nih kei ka tan hian Lalpa ṭha nih. Hei hi ka hre reng min nan kawl ṭhin min hmang ngeitu Kei ka tan hian Lalpa ṭha an ni. Kei ka tan hian Lalpa ṭha an ni. Amen. Ka lawm. Biakku kan i lawm. Tuzan zei hla nan sak poah hin nan thiam nan thiam peng. Nan i ziak viar. Siah cun tuzan ah caan ṭha caan sunglawi Pathian a kan pek ṭhan i tuzan ah Vaurawng team hna le hika a rak ṭhumi tuzan ah a rak ṭhumi hna hi Hualngo ram CDF an si. I Hualngo ram CDF kan hon ti tikah tuzan ah a rak zohtu mipi hna nih hin khoika hmunhma dah a ummi an si i zei bantuk dah an si timi a thei lomi zong tampi kan um lai. Cucaah cun tuzan ah hin anmah an dirhmun an sining kong tampi an kan chimh lai caah khan mi tampi nih an dirhmun sining theih kha a herh caah biatak tein a rak kan zohtu mipi vialte nih share rak kan tuahpiak u. Cun arfi pek kha rak thazaang arfi peknak in thazaang rak kan pe ṭhan u. Kan caan fate kan chimmi kha kan hon nolh lengmang ko. I tuzaan ah a rak ṭhumi hna nih tuzaan a rak ṭhumi hi anmah tein theihternak an van tuah te lai i kanmah zong a voikhatnak mithmai aa hmumi hna kan si. I rak kan zohtu mipi vialte nan cungah kan i lawm. Vau zan fate hika hmunhma kan i tonmi hi kan dohthlennak ruangah a si. Aho cio paoh caan a neimi kan um lo, aa manhmi kan um lo, a huammi zong kan um lo, a duhmi zong kan um lo. Asinain kan huam lo zongah, kan duh lo zongah, caan kan neih lo zongah kan miphun le kan ram caah a herh caah kan tuah kan ṭuan a herhmi si caah zaangfah tein hika hmunhma ah mipi miphun a dawtu hna le ram a dawtu hna teinak hmuh a duhmi paoh hika hmunhma kan i tonnak hi a si. Tuzaan zongah mipi rak kan zohtu vialte hi Hualngo ram CDF caah nan kut nan rak samh ding nak hnga zaangfah kan in nawl hna. Kan chim lengmang cang. ZRA le CNF ZRA le CNF CNA le Hualngo ram CDF an i kahnak kong kha voi hnih voi thum nan theih cang lai. Nizan ti ni te zongah zeidah an ram chungah Hualngo ram chungah thil a cang timi zong anmah sinin tuzan ah thawngfiang kan hon theih lai. Cucaah cun mipi nan dihlak in a rak kan zohtu mipi vialte CDF Hualngo ram caah kutsamh dingin kan van thanh ṭhan duh rihmi a si. A si ahcun tuzan ah hika hmunhma ah Pu Puitea kan van sawm hmasa bik lai i tuzan ah hika a rak ṭhumi hna Hualngo ram in ṭuanvo a neitu hna hi ahoho dah an si timi theihternak le amah dirhmun in an rianṭuannak le Hualngo ram dirhmun mipi sinah van theihternak hmasa kha kan hon sawm lai i annih hi kanmah Laiholh Hak holh hi an theih ko nain anmah thiam bikmi holh in an holh cio lai i bia an rak chim cio lai i khakha kanmah zong nih kan rak theihthiam ko lai dah ti kha zumhnak kan ngei. Mizo holh hmang deuh mi zong an um lai. Falam holh lei deuh i an hon chim caan zong a um kho. Anmah thiamthiamnak paoh in khan tuzan ah zalong tein zei bantuk holh a simi zong paoh zong kha kan miphun holh a si dih caah khan an ṭha dih ko ti kha van chim hmasa ka duh i hika Pu Puite nangmah ka van in sawm hmasa lai i tuzan a rak ṭhumi kan hawi le kan khuallian hna hi zei bantuk ṭuanvo neitu an si. CDF Hualngo ram kan timi hi khoika dah nan um i mi zei kha dah CDF Hualngo ram cu nan si timi kha hawi hlan ah mipi sinah theihternak tuah dingin ka van in sawm upatnak kan in pek. Oh, nan zaten chibai ka lungawi. Hakha holh hi ka rak thiam zet cu. Pathian hla tla hi Mizo in ka sak thiam lo Hakha lawng in ka thiam cu tu tiang in. Nan ka tong lo rei tikah Hakha holh nakin kha Falam holh hi ka hmang tam sawn deuh Mizo holh ti lo ah cu. I HPO CDF Hualngo ram thawn pattet in kanmah GS Pu Vanlal Zom nih kha mixed hmaisa sila a dang sawn kha ka rak phihsuat sawn ding. Cun tu hlan i ka rak tuan dan le tu le si ka tuanmi pawl kha Pu Vanlal Zom kan GS nih kha hei mixed hmaisa sawn sala fiang ten Hualngo ram um dan tu hlan a history nau chong ya zawin mal te tla a tul le rak sim hmaisa sela cumi the ah kei ka rel le a ṭha sawn ding ka zum e a rem cang thei pei maw. GS pa kan lo sawm a zo si sawm a sai ding kha a zo si chairman president GS ti kan lo thei hai lo e ka lungawi GS kan lo sawm. Uh, uh, Lai holh hi ka thiam tuk lo i thei cu ka thei ve nain Falam Laizo ṭong hi ka thiam sawn i Laizo ṭong le Mizo ṭong si. Ziangah tu hi revolution ah kan tel ve ti le cu kan thei thluh kei kam telnak san kan nih Hualngo ram hi Tu hlan ihsin hmun khat te ah kan rak um i Hualngo Circle ti kha rak si. British san lai ah cun Hualngo ram ti rak si i British an ra i cutin Hualngo Circle in kan rak um. Hualngo ram, Hualngo area tin kan rak um i cun independent ah khan Hualngo Circle ti a si lai. Cutin ramkulh pakhat te ah kan rak um ve dah. A sung ahcun a Hualngo lawng si loin Zahau le Ngawn le Zangiat tivek tla phun dangdang kan um i hmanhsehlaw ramkulh pakhat i rak um kan si ruangah nupi pasal kan rak in nei copy i chon le lam ti vek ah tla kanmah a lungrual ten kan rak um cheu i cutin independent hluh hnu ah tla Hualngo ram ti a rak si zel i hmanhsehlaw Kawlram politic a thleng hnu ah khan kannih Hualngo ram kha Tedim myone ah a ṭhen kha in ret i cui hnu ah Tonzang in myone a rak hmuh leh hnu ah khan khua ṭhenkhat kha Tonzang myone ah an ret sal. Cutin Hualngo ram timi le Hualngo Circle timi cu myone pathum ah in ret a si cu tu ah. Cucu kanmah i duh thlanmi le kanmah i duh ruangah si loin Burma politic ruangah khan myone pathum ah tuah in ret i hmanhsehlaw kanmah cu ngeih awzet le lungrual ten kan um thotho nain myone pathum i um kan si ruangah myone pathum ah khan a tanglam i um kan si tikah development kha zianghman kan co ve thei lo. Cu ruangah tu revolution Chinpi ṭhawng a tit kan din tikah khan kannih Hualngo ram kha hmunkhat tein kan um ve theinak dingah ziangtin kan tuah ding tiah khan kan ruat i cunah hi revolution ah kan tel ve ṭul ti kha kan ruat. Cutin revolution ah kan tel ve i hmanhsehlaw kan theih vekin khatlam ah ZRA in in ti buai ringring i voi thum voi li hrawng kan kap aw zo. Kha vek kha kan si tu ah hin hemi Hualngo ram chungah hin zirnak fimthiamnak zirnak tla kan feh thei lo tikah kanmah in HPO in hi kan ralkap pawl CDF Hualngo ram i venhimnak hnuai ah tu ah tlawngtla tlawng 33 kan hong thei i tin CMI ah tla kan theih tawk in tuah kan ṭuan i doctor pakhat in in umpi i kan theih ang tawk tawk in mipi kan kilkhawi ve i cun ahcun kan nih hi mipum kan mal i support tu hi kan neih ṭhat lo ruangah kan duh vekin hna kan ṭuan thei lo i pi ngai lam ah tla tampi kan ṭuan thei lo. Kan duh dan ahcun hi khua 56 ah pi ngai on vek kan duh, fehpi kan duh i hmanhsehlaw tu ahcun 33 hrawng kan fehpi thei i Pite Ukchoyi tla khua 30 ah kan fehpi thei i tu i kan harsatnak bik cu sumpai support tu hi kan nei mal tuk ruangah hi lam ah Mizoram ah tla kan au i Mizoram i MZP pawl in zirlaibu cabu tla in pe i nikum ah khan tin medical lam khal siseh damdawi tampi in khonsak i cuvek cu kan sem ṭheo i free clinic tla kan fehpi ṭheo i cutin kan mipi le pawl kan kilkhawi ve i a karlak ah in tibuaitu kha an rak um ve ringring i kan duh vekin khua tampi kan fehpi thei lo ti kha kan sim duh i tu ah tuizan ah hin kan nih hrang ah cun tuizing si kei cu kan tho pek te si. USA lam in rak kai tho i siapui te tla cu ka phone ringring i phone tla a la thei lo in midang ka phone i va kai tho ka ti. Cu vek cu si. Cutin hi kan ralkap lam ah cun kan nih hi 2021 June thlai si thok kan si i zianghman kan nei lo i meithal tla midang dang hnen ihsin kan sang cop i cuti rak thok ve kan si. Tu ahcun ziangmawzat cu kan nei ve i hmanhsehlaw meithal hi kan duh vekin kan nei thei hrih lo. Tin operation lam tla hi kan theih tawk in kan ṭuan ve ringring i khalam operation lam kha cu siapui tein le hnu ah in sim ding ah ruat sehla tu ah kan dinhmun ahcun kan nih HPO kan ti i Hualngo ram People Organization hin kan right hand cu CDF Hualngo ram an si i cumi CDF Hualngo ram i kilhimnak hnuai ah zirnak fimthiamnak kan tuah ve i tin public health kan kalpi tu ah Liando Hospital tla kan sak zo i hmanhsehlaw damdawi lam hi kan duh vek kan ngah rih lo i Mizoram ah lam ah le khi Japan lam i Myanmar nge khan hming kha Myanmar Japan ang lo ah khan kan deal a tiang khan Chin Organization Korea pawh khan min ṭanpui ve a. Chutiang chuan ram hrang hrang ah ṭanpuina kan deal ve a. Chuan kan thei ang angin mobile clinic kan kalpui ve ṭhin a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Helamah kan sipai lamah hian a tir lamah khan kan duh ang in kan kal thei lo a, experience kan nei lo a he lamah hian tah chuan kan mang ang viau a, hei siapui te a min pui turin kan sawm a, a hrisel lo chung chung leh chak lo chung chung hei tunah pawh hian ani pawh hi nitin vawi thum insulin inchiu a nia. Chumi chung chuan ani hian min rawn thutpui a, thla hnih thum hrawng ka lo bawm ding a ti hi tu tiang a tlung thei nawn lo chu si. A thla hnih thum hi rei khawp mai a, chutiang chuan theihtawpin hma kan la ve a, kan ram zalen nan tih kha a ni a. Hualngo ram hi kan hriatthiam dan tur chuan Mizoram ri a nia, he lamah Seipui atanga chhak lam Vapui thleng, Falam bial, Tedim bial leh Tonzang bial Myone pathum inkawp a um kan ni a. Chuta tang chuan kan theih tawpin hma kan la ve a ni tih kha kan sawi theih tawk ni se. Ka lawm e. Pu Puite khan operation lam chu rawn chhunzawm se a tha nge a. Si si si. Kan i lawm. Ah, si Jacob Zoma Pu Jacob Zoma i Hualngo ram i GS a si. I atu ah a hon chimmi vial kha kan hon theih i Hualngo ram dirhmun kha. Ah, mipi pawl kha ah, zaangfahnak tein Hualngo ram CDF hi an biapi taktak timi kha von nolh ṭhan ah, ka duh. Le hika hin ah, pupuite ka van sawm hmasa ta lai i ah, cu khawh in cun bia kha tuzaan cu bia lawng te kan i ruah ko lai caah khan ah, caan tampi ah, kan nei i pupuite kha nangmah nih hi hi tuzaan ah mipi theih awk a ṭha i a tlak tiah na ruahmi kha van kan ruah hmasa law nangmah caan van in pe sih le te. Lungawi nan zaten kai lo cu bei ka lo buk nai. Malte keimah ka keimah le keimah ka mik setawk kha in rak siang sak ula. CNF CNA a rak dir pek Pu Tial Khali sin thokin CNF party win ah mi hleiriatnak ka si. KIA hnen ah CNA ralkap ding i a pek awkmi ah a paruknak ka si. Ka hmai ah panga an um. Khatin kan rak thok i CNA ah reipi ka rak ṭuan i Pu No Than Kap thuhla i cawlta ka si nain a zaten ka cawl lan ta thei lo. Tu tiangin CNF party win cu ka si ko. Cun Min Aung Hlaing nih aana a ting hnu ah kha CNA ah kir sal ding in kha ka chianmai i ṭhalo ruangah ka rak el. Nain CDF Hualngo ram a rak ding i hruaitu an harsat tikah kha USA ummi tu CNF chairman Pu Zing Cung kha ka sut i cun Pu Ral Hnin le Pu Ṭhen Ni te kha ka hei sut tikah kha a ngah ko ee. Tu ah Zophei ah tla Pu Hrang Tin Thai nih a hruai. Cun Kanpalet hi Pu Thang Ling Ki nih a hruai. Matupi tla Pu Thang Zen te nih an bawm na bawm thei ko in ti tikah yang sile ta thlaruk sung ka bawm ding tiin inn ihsin ka rak suak. Tu cu ka bawm lawng siloin ka suak thei nawn lo si. Ka suak thei nawn lo. Cun hmaisa bik ah ka hmumi cu Tu ah CDF, PDF tampi an um. A ṭulnak ruangah yattu tindan tete an kai i ral an do, ral an tuk. Khami ah yang si ane chet ti kha ka zo i ṭha te sanit ta chei tat phuai pungsan li chin lo le cu a cang thei lo tiin Thla sung kha cit cit lil ti ralkap pungsan cia ding in hna ka ṭuan hmaisa. Cumi hnu ah thil dang a ṭulmi ka tuah. Cunaah Yanghman thil dang rel rero ding tla a tam lo. CNF CNA Lai Hnyun Chet hi ka dil ringring. Cun kan umnak hi City Byuha Lancawng i a ciami si. Kali Tedim Rih Sitcawng Sitsingi Byuha Lancawng par i ummi si. A dikah Victoria Naucaw lungchung i hi kan nih ming vek ah a va chiah kan nih hrangah Victoria Naucawng i sin thu sisin ding hrangah a nai bikmi lamzin si. Kali in Falam Hakha Thlantlang Victoria nakin Kali Tedim Rih Victoria hi a nai bikmi si. Himi kilkhawi phahtu ding in kha CNA Tamahali le kannih kha adika ṭawan kan lak. Adika ṭawan kan lak. Cun ka thleng hlan ka thleng hnu tu tiangin voi 20 hluan hnih ral kan do thlang. Cunaah thi pakhat kan um. Cun pahnih hliam awk pathum hliam awk kan um. Cun mitu i kan relmi kan GS nih a relmi kha khua 38 ah pitu chung i kan tuah thei. Ziang tik lai ah tla siseh kan mahali thawn ral kan do theu nan kan ni hi kan ral domi le kan thil timi hi media ah kan ṭin dah lem lo. Kan ṭin dah lem lo. Joint operation voi thum kan rak tuah dah. Cuti lo cu CNA thawn a bik ah Pu Tuai in hlohsia i sisin i kan tuah ṭheo. Cun kanmah ṭhingchung nemi ah Kawl ralkap sakhan hi Darkhai ah pakhat a um, Ṭiau ah a um, Ria a um, Tibual ah a um. Lesi ah tu dinhmun ah kannih ram ah sitcawng hluksia hmuh a um thai lo dingin kan control thai. Ralkap hi anmah sakhan lengah an chuak dah lo. Chuak thai lo ding tiangin kan control thai. Cun Chin Pyine pumpi ah Thantlang cu vansiatnak tong i Thantlang khuapi hi a kaang. Cumi ti lo ah cu Chin Pyine i myo um hmuahhmuah ah si uk chung i Yandia le pang tiang in Rimiu hi kan control thai. Rimiu hi ralkap sakhan tawn cu ke in minute 15 lawng fe si. Yang uk chung i Yandia hman le pat thei lo ding in hi kan ṭhing chung thai. Cun sitcawng an hluksia lo tikah a dika cu kanmah thawn ṭuan tlangmi nih inn konak paohpaoh ah sikku inn dilnak paohpaoh ah raldo in kan feh ṭheo. Cun kan fehnak i anmah nih tabawṭha cingya chat an ṭhopian si lo le cu sising i kan fehmi hi kan ṭhopian dah lo. A zaten voi 22 kan kap aw thlang. Khami ah kha ralkap lawng si lo ZRA thawn tla siseh ZRA thawn hi cu kannih le CNA Pu Tuai i kapmi a tam. Voikhat Pu Tuai sising in Ngosing ah ZRA thawn kan kap awk. Mani tini ah tla kha ZRA lam nih Khinglei ah sakhan rak sak an tum ruangah Ṭanmahali pawl thawn kan nor suak. Thil tampi kan kai. An thilri yikha motor four lane motor phur khat kan kai ngah. Anmah lam ah thi le hliam tla an um nain i Thupian chian maw media lam maw kan tuah le lumio yi in a fe ding ti hi kan kil deuh kan duh chiah lo kan duh lo deuh. Cun CNF nih tla kha vek thupian chiat kha a ṭul tuk lo le cu a ti lo ruangah kan nih tla kan tuah lo. Tedim miu poṭei puai tla thupian chiat kan rak tuah lo. Khami ah tla Mahamik thawn Pu Tuai Sising i kan rak tuahmi si. Cun kanmah kilkhawinak khua sungah kha tampi pinya i Chianma i Pitu Ukchung i kan tuah. A biapi bikmi cu sitcawng sitsing i sitcawng thu thei lo ding i kil le a ṭulnak i sitsing i fehmi kha kan na ṭuan dan si. Tam tak kha media lam ah kan ti dah lem lo. Curuangah inn theitu tla an tam lem lo nain i CNA Lai Hnyun Chet vek i fe vivo cu kan si kan nih hi. Cun kan ṭhingchung nemi sungah hi a hmaan take ah cu a hmaan te nih sim le cu kan nih hnak i luat mio nemi hi Kawlram ah um pei maw ti tiang in kan control ne ve kanmah ṭhingchung nemi ah mitu i kan GS kan Pu Zoma nih a rel vekin inn a hi ralkap inn a hi 150 kan nei. Lenet khe an lunglo lo ruangah mi 94 hi a chingpi in an ṭuan. Cun a ṭul caan ah a dang a yan khami tinan kai cia kha a hle cia in khonh le iang lo um tikah kan a sa kan ṭhu ringring. Cun pitu sit hi 50 lan kan nei. Kha pawl thawn cu inn a 200 pawan cin i hluk siami kan si kan nih hi. Yang paohpaoh ah kan kilkhawi theinak kan area sung cu hi kan domi Kawl ralkap hluksia hmuh um thei lo dingin nehzet in kan ṭhingchuk thei ve. Nehzet in kan ṭhingchuk thei. Cun a dik ah Victoria Nauchaw lungchung i hi kanmah ṭawan tluk ah kha kanmah ha CNA ṭamha li le kanmah ṭawan ah CNA nih in ret sak ve. Cucu tu le si kan dinhmun si. Bawmtu le sport tu hi kan malzet kanmah Hualngo ram ah lu i takong seyin hi 20,000 leng lawng kan um. Ramdang ah sport tu ding hi kan nei malzet. Cun mitu i kan GS nih a rel vekin kha kanmah Hualngo ram kan ti tikah Falam, Ngawn, Tedim, Zangiat miphun phun an um. Kan ralkap sungah tla amah Hualngo lumiu hnakin I Falam lam, Zangiat lam, Ngawn lam tampi Tedim lam a tam bik cu kha kha kan si. Cun kanmah ah kan let kaimi mu ah Hualngo ram i ei hawlmi zo paohpaoh Kala tla siseh, Kawl tla siseh an tel thei ti kha kan let kain kan cin tungmi si tikah kan ralkap sungah Kawl tla an um. Cu vekin Mizoram mi tla an um. In dopi duh ruang i rak lutmi paohpaoh cu kan le khan cun Kawl kali Kawl lam i sin rak lut duhmi tla kan le khan ṭheh ko. Cucu tu i le si kan ani ṭha si. Thil dang sut duh in neimi paohpaoh cu in sut thei. Cun kanmah mitui kan GS nih a rel vekin thlakhat ah voi hnih hi free clinic kan tuan kan tuah ringring. Ya ti le COVID i sin Min Aung Hlaing nih ana a ting hnu ah kan ni ram ah nauhak No na mute. Si ta dawt theih nawn lo. Cu vekin nau pawimi pawl hrangah tla kakuaisi tla an dong nawn lo. Chiang Mai songshao hmuh um lonak hi a rei tuk thlang. Kha kha CDM siavuan pakhat nih in umpi thlakhat voihnih punghman free clinic kan feh theo. Cutla sport tu kan harsat tikah harsa zetin kha pawl kha le pat thei ringring kan tum. Cucu le si tu i kan hnaṭuan dan si. Thil dang sut duh in neimi paohpaoh le kan sim fiang dingmi ummi cu kan rak sim le ding. Ka lungawi. Mm. Kan i lawm tuk. Ah, Pupuite hi aho paoh nih a konglam Evan chimmi kha nan van theih i hika CNF member lut hmasa nak ah nambat pariatnak rak si i CNA min cazin zongah uh, Kachin ram i KIA training kai lio zongah lambat 16 nak a si. Uh, cutluk in cun miphun le ram caah a no lio tein caan a rak pemi pa a si ti kha hopo nih kan van hmuh khawhmi kha a si. Tuzaan ah a biachim kha mi tampi nih nan theih i Hualngo ram ah zeitluk in dah uh, rian an rak ṭuan khawh. Ral an dohnak hi voi 20 le voi hnih ral a domi ralkap bu an si. Kawl ralhrang lawng si loin ZRA he i dohnak ngan pipi CNA he i bawm in CNA ṭap mahat pali he i bawm in hmunkhat ah rian an ṭuan i CNA ṭat mahat 4 zong hi anmah Hualngo ram ah khuasa in a cawlcangmi an si. I ralhrang an doh lawng si loin ZRA zong he aa doh doh chih a si i an duh lo nain ZRA cu ralhrang lei ah a ṭangmi bu an si caah anmah nih an rak fuh tawn hna i an ram Hualngo ram chungah sakhan chiah an timh i cu duh lo ruangah nizan tihni zongah an i kahnak kha a si i Pathian nih ṭhawnnak a pek hna i teinak a pek hna an dawi khawh dih hna an thilri zong motor khat in an lak ti kha atu zongah amah zong nih a van chimmi kha a si. Cucaah cun Hualngo ram CDF kan ralkap hna hi zeitluk dah an biapit, zeitluk dah rian an ṭuan timi kha a hon fiang chinchin. Camp Victoria security ca zongah vennak ca zongah CNA nih ṭuanvo pekmi CDF Hualngo ram an si. Cucaah cun kan miphun caah an ṭhahnem taktak. An sinin kan van theih chin lengmang lai. Biahalnak zong kan van nei thluahmah lai i kan fian chin lengmang lai caah mipi a kan zohtu kut samh lo in rak um hlah u. Kut samh lo rak um hlah u. Zarhpini zan tiang caan kan nei. Tu zan ah a zan khatnak si nan i timhtuah khawh lo zongah thaizan kip zan zarhpi zan ti bantuk pello tein zeitluk dah bawmh herh timi kha nan i fiang caah khan nan kut rak samh ko. Asicun hika hin kunga kan van sawm ve lai i nangmah nih na dirhmun na rianṭuan ning nak na rian tlaihmi chim na duhmi mipi sinah chim na duhmi zalong tein chimnak caan kan van in pek ṭhan lai. Nangmah na chim dik dih tikin update kan han tuah ṭhan te lai. Upatnak kan in pek. Kai lawm tuk. Nan dihlak in Bawi Khrih min in tlaih lo kut kan i tlai hna. Kei hi Champhai ummi ka si i uh, HPO kan ti Hualngo Ram People Organization ah hin secretary pakhat a ṭuanmi ka si. Cun kan GS nih a chim bantukin uh, 2021 June thla in kan thok i a thok pek tein HPO ah hin a hram thoktu pakhat ka si. Cun tunai kan GS nih kan Hualngo lan umnak a chimmi kha Falam myone, Tedim myone, Tonzang myone ah myone pathum i ṭhen in kan rak kan duhnak ruang si loin ma cucun Rih Rih lik Rih dil Rih tili kan timi le Buannel umnak ram hi Hualngo ram chung a si timi kha kan theih khawhnak ah ka chim duh. Cun Hakha holh hi ka chim lonak a rau tuk cang i kum 1082 tiang kha Hakha ka rak um i ABM sianginn ah khan tangriat tiang ka rak kai ve. Ka pa hi palik rian ṭuanmi si i ka pa i a u cu Pinaṭia tu ci a phuiwan a rak ṭuan balmi Saya Lai Lian Dal timi khan an thei bal ko lai. Cheukhat nih cun maka kha ka pa le unau lak i a upa cemmi si. Ma cucun si Hualngo ram ca i kan rianṭuannak ah hin supporter hi kanmah miphun hi kan tlawm tuk caah support tu zong kan ngei lo vi. Vauron zun thli hi ka rak zoh tawn i a ling ka ngei lo caah a chuah caan hi rak um i zei kan ti lai phone ah hin phone ka zoh hi a rak chuah caan te hi ka tong tawn i kei hi phone lei experience a ngei lomi ka si caah ṭha ka ti tuk i committee ah zong hin Hakha kan unau le nih cun vaurong zun thli an ngei i hi bantuk group hi ngeih khawh si ve sehlaw aw ka ti i zei kan ti lai hi bantuk group nan ngeimi hi a ṭha ka ti tuk timi kha chim ka duh. Tuni ahcun kanmah na kan bawmnak dingah vaurong zun thli cu Hualngo ram a rak lutmi hi a hmaisa bik ah lunglawmnak ka chim duh. Cun Hualngo ram hi mi pahnih khat le ṭawhlan i a rak um tik i a tlimi pawl nih zei kan ti lai Kalemyo PDF ti bantuk i dinhmi si lo. Hualngo ram chung i nu le pa mipi dihlak nih lungrual te i kan dinhmi a si. Cun bylaw ṭha te a ngeimi kan si. Atu i kan ralkap pawl zong hi a mingna khan hmu ah khi zudin sabar in mipi ca i harnak tuahmi si loin mipi ca i zei kan ti lai thlamuannak petu hnangamnak pe khotu ding i chermi an si. Cu bantuk i ralkap ṭha cu an si dih timi kha ka hei chim duh. Cun atu kan rianṭuannak ah hin harsatnak tampi kan ngei i sponsor support group hi tangka lei kan ni hngah kan hngah awknak cu America hin support group tlawmpal kan ngei i Australia tlawmpal kan ngei i India hin pahnih hrawng kan ngei i ma cucu kan ṭhawnnak thazaang cu si bawmh hi kan hau tuk timi kha ka chim duh. Cun kan puite sia puite le sia Zoma nih an chim bantuk khan Chiang Mai lei kalpi hau education kalpi hau i education ah hin Chawng sia hi mi 70 hrawng nih ṭuanvo an la i sia 70 le ti si a fikar ka hngal lo i mah cucu thla khat ah ting khat in lo aa pe in kan ṭuanter i cu bantuk hna lahkhah pek ding zong cu kan har tuk i a phunphun in rian kan ṭuan i tuni tiang cu Pathian hruainak thawngin kan i mualpho lo timi kha ka hei chim duh. Cun kanmah hi kem kan ngei i Hualngo ram chungah Liando kem kan ti i maka cun kan ralkap pawl an um i training center ah zong kan hmang tawn i tuah hin palik hi Myuhduin lungchung yi caah 21 tinran a chuak ciami kan ngei. ti zong kha ka hei chim duh. Mu cu, cu si rih sehlaw hal duhmi a um ahcun kan chim ṭhan te lai. Ka lawm. Hmm. Ah, kanmah vaurawng ṭim nain hak holh na thiam deuh. ABM ABM sianginn bak i chuakmi na si. ABM sianginn bak i chuakmi cu hak holh cu a sit bak. Ah, si ko cu dawrhlun le pirota cheukhat kha si. Hak holh a sit bak si. Na chimmi kha na thiam taktak kan i lawm tampi. Ah, nan van chimmi kan van theih i kan i lawm taktak. Siacun update tete kan neihmi um siacun update ka van pe ta u si u law cu khawh cun hi ka hin ma muani zong hi a mui lang cun a tha chuan te a ti bantuk zong kha nan mui kan van in hmuh khawh hna ahcun kan van i fiang deuh hnga. Kha Pu Thawng Pu Van hi a van lang kho deuh lo le update na neihmi ti um le van kan tuah piak law tu zan hi zan khatnak a si ca hin kan i ready lo kho men. Si si si. Hello hello siseh. Ah update ka van tuah lai eh moi. Ah hin van rel thluahmah ko lai. Hika pakhat te van chim ṭhan ta ka duhmi cu kei ka phone ka zoh khawhmi hi nan min a rak luhnak te lawng kha ka zoh khawhmi si i uh, nan hawile ca maw pakhat khat caah nan van kuat piak mi hna a um sual a si si ahcun uh, message te khan ca rak ka kua te u law khan kan rak thlen te lai ti kha hika hin uh, ka van chim ṭhan ta duh. Uh, Rory Lian zakhat Thadu 50 Run I mean rel ka van har pa i ka van palh deuh sual si le ruah zia rak ka thiam te law Run Rem Liana Chak Chuak Chak Chuak zakhat Bawi Ceu zakhat Richard Nunuk Sang zakhat Denny Sui 50 Si mah vial hi ka van hmuh khawh rih mi si. Lunglawmhnak kut in beng hna usih law kan lawm tuk nan van thawh cawm ko. Hika ah Pu Mawi zong nih hin Hualngo kong hi fiang deuh in amah zong nih request kan van tuah te la le bia a van chim pah zong hin an biapi taktak an biapi tuk kan thei ko nain tuan te khan rak au piak ding si nain vau ruang kha caan ai tet khawt caah khan caan nih a kan pek lo ruangah khan atu tiang hi ai bannak si i a biapi taktak mi hmunhma an sinak zong kha hika Pu Mawi lila zong nih hin tam deuh an bang kan ruah te lai kan hawile zong nih hin hika hin tam chinchin an bang kan ruah lai i nan kut rak tawi hrim hlah seh nan kut van samh ko law ti te kha kei zong ka van nolh duh ve. Pu Mawi ma bia kha ka van tuah khawh tawk sari si lo. Hello, kan i lawm Pu Thawng. Uh, Pu Van nangmah seh update na neih ahcun update van tuah pah la cu khawh in cun record ka van in duhmi cu Pu Thawng le Pu Van kha comment kha rak zoh u law direct i block tuah dingmi kha cu block tuah ding kha an um kho men. Kha bantuk te kha kei hi ka zoh khawh pah lai lo caah khan mu. I a rak kan zohtu mipi uh, comment a ṭha lomi pakhat le pakhat i thleidannak maw i tinak i soiselnak ti bantuk kha cu vaurawng nih kan cohlan lomi a si caah khan a ruahzia nan kan thiam lai kan in block hna a si ahcun midang caah mi hnahnok ka si timi kha nan rak i theih lai a ruahzia nan kan thiam lai timi kha uh, thanh ka van in duh ta hna kha puvan nangmah seh. Hello siseh tinam kan min Khualngo ram CDF support nak ca tiah dollar 100 cucu uh, atu tiang update ka tuah khawhmi si rih. He vanchiat ah he ka cumpi a zual le ka ka zawpah le panadol ka van din le uh, vei ah uh, puite kha tlawmpal te biahal kan duh. A si kho la maw Pu Mawi? Van hal ko, van hal ta ko. Oh. Eh, siseh. Ka puite na mui kan hmuh kho le kai lawm tuk. Si. Uh, thil sining bia ṭha ṭha na van kan ruah le uh, kan theih theng lomi te tete khi na van kan ruah. Cun uh, a dang a chimmi cio zong nih khan kan theih bal lomi theihtlei tete nan van kan chimh i kan i lawm taktak si. Tampi kan van i chap. Le puite nangmah theng hal kan duhnak cu kan pu le dang zong kha uh, hal ding a si ko nain vai ah tu zan ah nangmah he kan van i tong le ti. Atu na van kan chimmi chungah khan ṭhingchoh ne me ti bantuk cun kan pu le zong nih an timi cu Nihin ah cun Chin State cu kanmah kut ah pei a um ngawt ko cu ti bantuk tete kha a um. Le mihika zawn te ah hin keimah i ka hmuh Chin State chungah ralhrang nih Chinmi nih kan herhnak bik hmun pakua thin le lung an tlaih. Kannih a hngete pawl a fai ceu a kut thei ṭukṭak a simi a ne tete lawng ah hin kan um. Le hika zawn ah hin kan tei hna maw asiloah anmah nih dah an kan tei ko. Kei ka hmuh ning ahcun tahchunhnak ah Thlantlang ka van lak lai. Thlantlang myo pawl cu Thlantlang peng vialte i kan eidin zalhnak, innlo kan rianhnak, kan zalhnak, kan zeizong te kan zalhnak si. Cucu nihin ni ah hin ralhrang nih an hum. Mu khua pakhat te lawng cu an tlaih bak ko. A dang myo ne khua 85 kha lutlat ne mi ah a cang. Sihmanhsehlaw kan herh taktak mi zawn an kan tlaih kan tikah kan tei hna lo ka ti. Lam cu bantuk cun Chin State chung a ummi kan dihlak mi ne kip kong he pehtlai in Puite ah nangmah nih na hmuh ning te van kan ruah la ti ka van duh ngai. Kai lawm. Ka lung awi. Keimah Ah, Puite, chikhat te, Puite, na aw kha tuan na aw nakin a dim deuh. Atu nai na van chim i a donghnak lai khan zeitin na speaker kha van than deuh law. Na aw dim. Khatin khan nan thei thei maw? Aw kha van fiang deuh maw? Aw thang deuh. Fiang deuh. Ah. Kan tei hna maw tiah cu tu cu kan tei tuk thlang ah kei cu ka ret. Thuthim rel ta ding i CNA kan rak ding thok ah khua ah yik kha poimawh kan lak tikah nan thei thei maw? Kan theih. Ka aw fiang maw? A piang. A dawi in ralkap nih in dawi ringring kan tlan ringring. Tu cu kan nih mitu i kan hruaitu le nih an rel vekin Liando camp hi Kawl ralkap sakhan in Yebo Lan Xiao in nazi pathum ke in nazi pathum fe lawng si. An sakhan leng peng khat an suak ngam lo. Cun Thantlang myone ah keimah tungtat dan ah cu Kawl ralhrang nih an neimi anmah nih an uk khawhmi hi ekah panga a kim pei maw? Cun kan nih Hualngo ram ah Kawl ralkap nih a uk theimi hi ekah pathum a kim pei maw? Khakha kei cu ka tungtat dan si. A cangvai thei lomi amah sawn kha mipi ralkap nih suak thei lo cang thei loin kan ret ringring mi hi kan nehnak kan teinak ah kei cu ka ret. Hiang can si hitin an um thei ding. Cun a dik ah meng bik i ka retmi cu CDF tampi kan um, PDF tampi kan um. Nain command pakhat thuai ah hna kan ṭuan lo ruangah inn ah kan cak ding vekin kan cak lo. Cun hi ṭawlai hi a rei vivo tikah mipi thinlung ah ṭawlai sikdat kan nei lo sinsin ah ka ret. Tamtak nih mah ei hawlnak lawng an thinlung ah an ret thlang. Khua i buai lo te i kan um thei i ei kan hawl thei le cu lungawinak thinlung mipi ah a rak suak hihi a ṭha lo zet in ka hmu. Do duh lomi minung tampi an rak suak. Daite um duhmi minung tampi an rak suak. Hihi Kawl pawl nih kum 70 in up sung i kan thinlung i an rak retmi thinlung ṭhalo ze ṭhalo ah ka hmu. Cun ṭhingchuk nemi ti ti tikah kha Kawl nih a ṭhingchuk theimi cu a mal zet a zet a mal zet. Cun a hlan vekin sitsin i sitcawng ṭhu ngam ngaingai in an um nawn lo. Vanzam ti lo le lenetci ti loin an hmang thei lo. Lu in a kungcawng ṭhu sit ti hi kan ram ah a um nawn lo tluk ah kei cu ka hmu. Yikha pu ding hmanh kan nih hnen lam ah cu helicopter loin yikha an pu thei nawn lo. Khakha za ah 70 kan nehnak ah kei cu ka ret. Tawhlan i pakhat zate neh ding in cu a caan cu pek ve ṭul. Kan mipi tla PDF, CDF pawl hmuahhmuah tla thlanga ruk lawng i neh thei ding vek ah an ruatmi an thinlung hi rem a ṭul. Kum hnih thum a caan kan pek hrih cu a ṭul. Cun mah le cio ah ṭhingchung nemi kan nei sitsin yi paohpaoh pakhat hei ruat hnik u la Chinpi nei ummi a dotu pawl hmuahhmuah hi mah le phuai cio hmanh siseh command pakhat thuai ah um sehla yang tlukin ṭihnung ah a suak ding. Kawl ralkap a ummi hnakin tam tuk kan si thlang. Khami hrangah yang si piu pin pyong le i kan tuah ding. Kha pawl kha i hruaitu le tampi nih Pukku suai, Lumyu suai, Dita suai, Myune suai pawl kha chiakhat kan ret hri a ṭul ka ti. I mah le dinnak cio i kan ding. Nan command pakhat thuai ah kan um hi a biapi zet ah ka hmu kei cu. Command pakhat thuai ah um sela tu hnakin a let in kan donak hi hma hmai kan feh thei vivo ding ah kei cu ka hmu. Khami te kha a biapi bik ah kei cu ka hmu. Tu Kali PDF tayin 12 an um. Tayin 12 kha tayin pathum kha tayin pakhat ah piu pian piong lei an tuai. Kali PDF hi tayin pali lawng ah an suak. Cun a a lenglam ah cu suak hrih hlah sehla KIA nih ani katin Lan Hyun Chat an rak pek i an rak bawm phah thlang. Kha vekin kha kanmah lam ah cicilili ti phuai si awk kha a biapi thlang in kei cu ka hmu. Cun kan domi hi ralhrang kan nehnak ding ah kha command pakhat a ṭul. Khami thawn pehtlai in malte rel ka duhmi pakhat a um. Tu hlan ah keimah a tui cungah Pu Tuai Sisinyi hi voi tampi kan rak tuah dah. Upama tu hi TNLA sita tu hlan ah cu PSLA an ti Palong State Liberation Army kha pawl hnen ah sisinyi kan va fe le kha pawl i an ram cuancin tu command thuai ah kan zaten kan um. KNU ah kan fe le KNU command thuai ah kan zate kan um. Cu vekin Naga thawn sile tla Naga command nak thuai ah kan um mai. A cumi command ka duh lo, khami command ka duh lo ti vek thinlung kan nei sungah cu hi ralhrang hi ne a har zet. An dinhmun hi za ah 40 hrawng lawng kha hluksia thei vek ah an cang thlang. Miu paw hlei lo cu an thingchuk thei nawn lo. Cun Pyaucha sit tabo teya chilet ku a chi khan miu pia ku waing ti a si. Cucu chilet hi a chi khan nak ding hmaisa son cu si ko. Cu tikah kan mipi thinlung hi tu hnu ah cu a poimawh zet le ding. Kan mipi tam sawn hi daite umnak thinlung an duh. Mitu in sutmi kha tu ka phimi in kha a famkim thei pei maw aw yang point si ka rak sim sal ding a um hri maw? A um le in rak sut sal u la ka la ka thei tawk cu ka rak sim le ding ka lungawi. Kai lawm tuk Puite, a tling bak. Kai lawm. No, tha tuk, tha tuk. Ah, Puite. Kan van i hal thluahmah hna lai. Hi ka Chuantea hi na van lang kho maw? Na mui phu kan van in duh i. Chuantea. Tuan kha pakhat min ka relmi kha zei min ho min me si kha ka ching chia lo. A lang kho rua lo Chuantea hi. Kunga kha ka van in hal ta lai. Liando Liando camp kha naih dawh nan si Liando min bunh in khan camp ser dawh nan si a min kha. Oh, oh, oh. Liando tuanbia kha voi tampi kan theih i ka dang tampi kan theih i zeitindah Hualngo ram ah hin Liando min kha nan i bunh i camp min tiang nan van sak timi te kha theih tlei sawhsawh te biatang kan van i hal hlan ah. Liando history hi tam tuk ka thei lo i kei ka ngakchiat lio ah Hakha ram i rak ummi ka si. Uh, ma cu ca cun Pu Zoma kan GS nih khan a chim khawh lai ka zum. Pu Zoma nih hei ka phi piak seh. Zaangfahnak tein. Pu Zoma, camp min ah Liando camp nan han ti caah khan Ka thinlung ah khan van chuak. Oh. Lian Do ti hi thawnthu ah keimah nih Hualngo thawnthu ah hian Lian Do a te unau ti hi an um a. Lian Do te unau unau dar enge in tum in tum tih hla te kha kan naupan lai ah kan zir thin a nia. Chu chu sawlai hmun saw Lian Do a te unau sekhalhna hmun leh an lo seilenna hmun Lian Do a te unau kha mi rethei tak mai an nia. Mi khanin saphai lian zet an man a, an khawtlangin a hmutu te an nia, mahse a sa tha pe duh loin a kawchhung a ril a pumpui khan pe a. Tichuan chu chu Ṭiau kamah an zuk zai a, an zai ri ret ret mai a, ani khami rulpui pumpui chungah khan dar ṭha zet mai hi a lo um a, chu chu an unau khan an chang ta a. Tichuan a thawnthu ah pawh a ruk khan an lo tum ṭhin a, Liando te unau unau dar enge in tum in tum tih kha a awm ṭhin a, a ruk te khan an lo tum ṭhin ni awm a ni a. Chu chu sawlai hmun vel saw Liando te unau lo tual chaina leh an sekhalhna an lo vah vaihna ram niin kan pi pu ten an sawi a. Chuvangin sawlai hmunah camp kan han neih takah chuan Liando camp tih kha a hming kan han phuah chhan chu a ni deuh ber mai. Ka lawm e. A si, kan i lawm. Liando tuanbia kha Liando te unau unau zeidah zeidah nan tum e timi tuanbia kha kan rak theih cio. Kan rak theih cio mi tuanbia kha tuzaan ah a thar in a min kan van theih i kha caah khan kan van i hal duhmi kha si. A van sunglawi khun ngai. Cucu Liando camp cu a lak vai ah Pathian him zong a him lai. Pathian nih hmunhma ṭha tak ah a ruatmi kha si lai ti khan ka ruah i a sullam van nei tuk Liando min Liando camp cu history a tang thai ding zong a van rem taktak i si kan i lawm. Cu ti si ahcun hika hin chuan te ah kha biachim sawm kan van in duh i na van langh khawh ahcun nangmah caan kan in pek lai i na langh khawh lo a si si ahcun a dang tete biahalnak ah khan caan kan van hman lai. Nanmah lei nih khan puite nan theihmi si maw chuan te ah hi nanmah Chuan chuan te ah kha pumoi ca van tial ko he a van na manh deuh lo. Oh si maw? Mm. Okay. Kanmah Melbourne i um mi si he chuan te ah he. Oh nanmah Melbourne um mi ma si. Midang an man hlan ah malte thu rel ding te kan nei a ngah pei maw? Nga e nga e kha van chim. Liando ke ti hi kanmah headquarter ve ka kan ret i outpost hi pakua kan nei. Hmun kua ah Liando kem thawn cu hmun hra ah kan zem awk. Ya ti le city a ya tla siseh, camp pakhat i zate um vansiatnak vanlawng tla siseh, khavek hrangah khoi hmanh khoi na tla kha rak iang lo sehla kan nih kha a ṭhih khai a mal thei bik dingin kan ret i city a ya a chia chia chianak hmun riat ah outpost kan nei. Kan outpost neihnak hmuahhmuah hi tu hlan sit ukchukyi sit mas sit ukchukyi san lai i ralkap nih sakhan an rak chiahnak paohpaoh kha kan lak sal ṭheh. Khana kha outpost kan nei ṭheh i i midang vek i ni a thei ruang i vanzam in siseh yang in tla seh thu sit sin hman le kha a ṭhi khai um lo nak dik bik kha kan ruat i outpost i pakua kan nei. Hmun khat ah kan zaten kan um dah lo. Kanmah Liando keimah hi a caan le mi 20, a caan le cu keimah thawn mi 12 lawng tla kan tang ṭheo. Cutin cu kanmah CE ah kan phian no dan si. CE aya a chiat cia cia nak hmuah hmuah tu hlan i kan ralhrang pawl sakhan hlun hmuah hmuah kha kan lak sal thei khana pawl ah ni ah kan chiah theh khate kha kan um dan si. Ka lungawi. Si. Ah. Ah, Hualngo ram cu nangmah nih na umpi mi hna hi si ahcun A van ṭha, an van ṭha tuk tinak kha si ko. Zeicah cun experience nei taktak mi na si si lei ah cun i zei paoh hi nangmah na um caah khan a relrem dih ko lai ti kha keimah i ka van hmuh ning cu si. Se Pathian nih damnak in pe seh. Atu bantukin upat lei sang si zongah miphun caah a herhnak zawn in na cawl kho i dam na dam lo bu zong in na umpi hna i na ṭhithruai mi hna hi a ṭha taktak kan in lawmhpi thazaang kan in pek. Pathian nih kan tei hlan lo nangmah kha lam in hruai seh in umpi seh ti kha ka van chim ta duh. Asiahcun ka hin hla fungkhat tein kan van ngai ta lai i a cian nawn mi sak ding si lai a cian nawn mi sak ding si lai i bet bet ding ding ding. Mipi pawl nan kut rak sam u law, nan kut rak sam u law hei. Na aw ai thei lo. Na aw kan thei kho lo. Ah, a aw zaw, a aw zaw. A aw a sawng ṭha lo le. Okay, van i rem ta lo. Yang yang seh. Nga lai maw? Okay. Nga ko la. Um, Betty van sak hmasa ta khan cun Falam hla van sak piak hna la ka tana tein ka van cawng man lo le thaizan nei ah. Okay, ah tuzing zong Pathian nih caan ṭha kan pek le Pathian min ka thangṭhat le atu ka van sak ding mi hi lawmhnak taktak timi hla si. Mah hla phuahtu hi ka pa Reverend Thomas H. Tial Uk phuahmi hla si. Vawlei ah hin hnangamnak le daihnak kawl in nichuah nitlak kan panh cio. Siseh hnangam le lawmnak kan um lo. Vawlei ah hin hnangamnak um lo. Hnangamnak le lawmnak taktak cu Bawi Jesuh a ngeitu lawng nih an co ee. Vawlei mithmuh ahcun sifak an lo. Sisehlaw chunglei nun ah an rum ee. Cucaah nifatin an i lawm kho. Zei thil an ton poah ah amen an pek. Hi vawlei rothil kong ah an buai lo. Hnangamnak tling a ngeitu an si. Solomon siangpahrang zong chikkhat cu vawlei thil in lawmhnak cu a kawl. Sisehlaw hnangam lawmhnak a hmu lo, pakpalawng lawngte an si a ti. Vawlei ah nupi dawh le pasal ṭha hna zong hi hnangamnak an tling lo. Lungkuai mitthli luantertu an si tawn. Jesuh lawng hnangamnak cu a si. Hnangamnak le lawmhnak taktak cu Bawi Jesuh a ngeitu lawng nih an co ee. Vawlei mithmuh ahcun sifak an lo. Sisehlaw chunglei nun. Chaw le va sui le ngun ṭhutdan sang cung a ṭhumi zong an i lawm hlei lo. Chunglei ah mah le tawk cio in harnak a tong lomi lei ah an um lo. Solomon siangpahrang zong chikkhat cu vawlei thil in lawmhnak cu a kawl. Sisehlaw hnangam lawmhnak a hmu lo, pakpalawng lawngte an si a ti. Hnangamnak le lawmhnak taktak cu Bawi Jesuh a ngeitu lawng nih an co ee. Vawlei mithmuh ahcun sifak an lo. Sisehlaw chunglei nun ah an rum ee. Cucaah nifatin an i lawm kho. Zei thil an ton poah ah amen an pek. Hi vawlei rothil kong ah an buai lo. Hnangamnak tling a ngeitu an si. Hnangamnak le lawmhnak taktak cu Bawi Jesuh a ngeitu lawng nih an co ee. Vawlei mithmuh ahcun sifak an lo. Sisehlaw chunglei nun ah an rum ee. Cucaah nifatin an i lawm kho. Zei thil an ton poah ah amen an pek. Hi vawlei rothil kong ah an buai lo. Hnangamnak tling a ngeitu an si. Cucaah nifatin an i lawm kho. Zei thil an ton poah ah amen an pek. Hi vawlei rothil kong ah an buai lo. Hnangamnak tling a ngeitu an si. Hnangamnak tling a ngeitu an si. Kan i sunparnak co sek law. Amen. Kan i lawm tuk. Pukunga nangmah seh comment van pe ta. Nat yang yang hlasak hi na ngai bal maw YouTube zei bantuk dah? Ka rak ngai tawn ka duh tuk i thazaang kan pek tuk. Hlasak hi a thiam ka ti tuk i khoika lei mi dah si hnga aw ka ti. Cun tuhlan ahcun Hakha lei kan ngakchiat lio in Hakha lei ah kan um i hlasak hi kan duh tuk nain hlasak hi kan thiam lo. Asinain atu kum thawng hnih hnulei ah hin kan nungak tlangval pawl hi an update tuk i hlasak hi an thiam tuk. An hmin cu ka chim lai lo i an dihlak tein atu lio i kan mino hlasak thiam pawl hi an hlasak hi ngai a nuam tuk i an thiam tuk i tu hlan ahcun Mizoram hi hlasak an thiam bik kan ti. Tu ahcun Hakha mino pawl hi hlasak an thiam i an update. Ka duh tuk i tuzing i hla a sakmi zong kha Langlen sung ti thazaang tampi a kan pek kaa lawm tuk timi kha ka chim duh. Kan i lawm kan i lawm. Langlen Langlen sung si loin Ianglen sung a si. Ianglen sung. Kan i lawm. Sia cun Puite kha ka van in hal lai i kan hal duhmi te chim awk a ṭhami si le chim si ko seh. Chim lo awk a ṭha deuh lomi a si ahcun vei lo te khan zeihmanh mithmai zoh lo te khan chim awk ṭha lo mah kha ti bantuk zong kha na van kan ti ko lai ti kha ka van chim ta duh. A pakhatnak ah hal kan duhmi cu Hualngo tiah kan hon Hualngo ram kan hon tikah Hualngo miphun nan hon ti tikah Hualngo atu Tahan hrawnghrang i Mizo kan timi khi a tam bik in Hualngo an si maw? Cucun atu i Hualngo nan hon i timi khi khuathlang lei Mizo holh a hmangmi pawl he khin nan i khat Mizo tiah ti awk nan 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 ṭha maw te kha nanmah Hualngo history te kha fiang deuh tein a tawi tung i fiang deuh te khan van in hal ta kha hna kha ka duh. Le khate kha van sta se la question pahnihnak i a biapi tukmi ka chiah. Mm. Hualngo Na na aw kha na zei lo te kha van hmang theo a dim deuh aw na philh tawn. Hualngo hi Hualngo miu nuai su hi kan um i Hualngo duhlian ṭonghmang kan si. Cun Kawlram i socialist san lai sin kha eh, Taingyintha Myo Su ah kan tel cia. E, Hualngo tampi kan um Hualngo lo duhlian ṭonghmang paohpaoh khi mi tamtak nih Lusei an ti Mizo tla an ti nain e, kan nih Hualngo myo nuai su hi duhlian ṭonghmang Kawlram le Mizoram i ummi e, Hualngo myo nuai su tattat in kan um ve. Nain a zate in cu Lusei thlah the cu kan si ko. Hualngo hi unau Hualngo ṭonghmang hi tu i Mizoram i Mizo ṭonghmang thawn hi kan ṭong cu a bang awk ṭheh ko. Nain Hualngo myo nuai siu cu a dang tein kan um. Cun pakhat fiang tein kan thei dingmi cu a hlan i Hualngo ram i ummi tam tak kha Mizoram ah le Kawl Tahan Kali lam ah an ṭhawn ṭheh tikah Hualngo ram sungah hi Hualngo hi mimal te lawng kan si thlang. Cun khua tampi ah a tuan ihsin Hualngo si lomi Falam, Tedim, Ngawn, Zangiat kha pawl kha rak um cia tla tampi an um Hualngo ram sungah. Cun kan tong hmanmi cu a bang awk ko. A bang awk ko. Nain Tahan i Mizo ṭong hmangmi paohpaoh kha Hualngo ṭhe cu an si lo. Hual Tahan Kali lam ah Hualngo nih khua a sanmi pawl hi tu ah Kawl kulh, Tivek, Letpan, Chawng khua ti pawl khua hi tampi a um. Pukung ah hi history lam buaipi zenmi si. Tahan lam ah Hualngo nih a khuasak sakmi pawl kha tampi a rel thei ding. Cun Mizoram ah Ṭiau kap i ummi khua tam sawn hi cu Hualngo pawl nih an rak sakmi khua a si. Cun Hualngo ah kha Mizo pawl saklam ihsin thlang an tlak lai ah kha Hualngo tam sawn kha cu thlang tlak ve lo i Kawlram i tangta pawl tu hi mi Ṭiau kap nesat i tangta pawl hi Hualngo pawl an tangmi an tam sawn. Khakha khati tluk hrawng in ka sim le khan an an thei thiam ko lo pei maw? Si, kan thei thiam ko. Oh, lungawi. Kan i lawm tuk. Uh, sia cun nanmah lakin nangmah theng na si lo zongah pakhat khat nih ka van hal ṭhan lai mah cu le nanmah tu nih khan ani nih ani nih van in let seh timi kha uh, van chim ko law aho i leh ding bik ah a rem bik timi kha ka van theih khawh lo caah atu ah uh, Hualngo ram chungah ZRA he i kahnak tete a chuah lengmang tikah mah hihi nanmah dirhmun in aho cio paoh kan dirhmun in kanmah le kanmah i kah timi thinlung put ah kan chiah le ahohmanh nih kan duh lo. Asinain atu ah duh zong duh lo zongah i kahnak a chuak. I kah a herh, i kahnak a chuah cang tikah hin hihi fiang deuh in nanmah nih hi konglam he pehtlai in fiang deuh in mipi sinah zei ruang set ah dah kan i kah timi chimh khawh awk tampi nan kan neih lai a reason taktak. I cucaah cun atu bantukin ZRA zong cu kanmah Chin miphun dirhmun kanmah Chin miphun an si ve tikah kanmah le kanmah an i kap tikah hin hohmanh i nuam kan ti lo sinain kah lo awk a ṭha lomi dirhmun ah an kan dir tikah mah kha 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 zawn te kha mipi nih fiang tein kan i hngalh khawh nakhnga ding caah na kan chimh khawh tawkmi policy ai ah a dangdang in zeitluk in dah an ruahnak le kan dirhmun le an dirhmun aa dan timi kha chim awk a ṭhat ahcun aw. Saupi chim awk hi a ṭha lo thei men i ya ti le lu yi in a fe pang ding ti hi kan ṭi bik i. ZRA yat ṭi cu Kawlram mipi lawng si loin leilung tlun mipi tampi nih kan thei cia ṭheh ko i Tu le si ani ṭha um dan ah cu hi ralhrang pawl thawn pehtlai i ralhrang pawl hrang i hnaṭuan ralhrang pawl hrang i thil ti vek ah an cang i cun tu ah hi lamtonzang myone khuahrek khat i anmah rak lut suaknak ah kha anmah tong anmah tong lo hman siang lo mipi par ah aa rel ding cu a tam zet nain a phuaisi pakhat le pakhat ṭhi khoi awknak ding hi ṭha ti lonak tampi kan nei i an setsan dan ah kha i Kawl ralhrang hnakin hi an sual deuh sawn ṭheo. Cun tu dinhmun ah kan kiangkap i ummi ZRA Mualhlum sakhan Elijah sakhan an ti pawl i a um zat hi CNA tel loin tla kan neh ṭhe thei. Cingpi kawt ti vek anmah inn ah hi a ti sikin kan sungsan ringring. Cun kanmah tel loin CNA nih tla ol tukin an neh thei. Nain lu myu yi in a fe le ṭhih luai sha luai hi saupi kan ruat a ṭul. Chin thotho kan si. ZRA hi hiti vekin hi an um ringring ding maw? An um ringring ding hi ka zum lo. Hi revolution hi dothlennak ah hi tatat in an ra tel le ko ding tinak zumnak hi kan nei tikah i napi i ti ngaingai ding kha harsa kan ti. Miu nuai zong in a fe ding ti kha kan ṭih bikmi si. Cun CNA kan pahnih kopin cu tuton Zang myone Tedim myone ummi ZRA pawl hi kan duh tik tikah kan do ne tuk kan norsuak thei tuk nain hiti yat ti ringring mi hi anmah ṭhokhantu mipi nih tla yisi ah an lekhan nawn lo caan a thleng ding ti kha kan hngakmi cu si ko. Cun ZRA thawn maphit mani kan kapawk phanak hi ZRA nih hi CDF Hualngo ram a ding ti an theih ah kha mipi pawl ah kha na tukin thil an rak ti. Mi an hming pawl hi sim a ṭha lo i hrekkhat cu tu tiang i kut mi mikim lo ah an suak phah tiangin Kawl ṭong hei sang duak cala ye ye set set in an rak hniksenmi pawl tampi a um. Cun an rak lutnak khua tam tak ah hi anmah zo ṭong lo ṭong siang lo. Cun Kawl ralhrang hnakin hi a caan ah cu an luan deuh maw aw ti caan a um. Cun tu le si ah i kan an ṭhingchuk lo thei lo tawk ding i kan control nak cu tu Kawl ralhrang nih yuikaupuai a tuah tummi pawl cun Kawl ralhrang nih a tuahmi si ukchu i yanria le pat ding i tatat ta a i rak bawmtu an si. Cun loh thei lo i tu Lentlang sakhan CNA le kanmah umnak Lentlang sakhan hi tu hlan ah cu zarhkhat ah voi hnih in rak kap ringring. Zarhkhat ah voi hnih hrawng cu. Cu cu ti vekin in rak hnaihnok ringring tikah kha a tawk te i ṭumpian vivo a ṭul. Tu ṭum tla hi a pi tat tiangin kan iang lo ding tiah inn a tampi thawn kan suak i an sungh hnu ah tla kha i dawi vivo i an sakhan pawl tiang i kap ding tiangin kha i sungphiat chiat kan nei zo hnu ah kan tawk sal. Ya ti le miu nuai zong in Chin le Chin cio cio do awk cu mah le mah kan do awk le Kawl ralhrang hrang ah lungawinak thil ah a cang ding. Cun hi nakin na tukin kan ti le hi na ah ZRA yet pi chet a ṭhauh khan lomi tla miu nuai su Zomi zong in a feh pang le khakha thil ṭha lo tampi a suak thei tiah i kan kir salmi si. Cu lo sehla cu Anna i ummi Mualhlum sakhan anmah Elijah, Elijah sakhan pawl tiangin kha kan lak ṭheh ding ti tiangin kha inn ah in kan feh ve mi si nain nain khana i an chuak hnu hnu kha cu an tlan chuak hnu hnu kha cu dawi lo a ṭha ti kir salmi kan si. Kha tiang hrawng kha rel sehla a ṭhih khai awk lo bik ding in ka zum a ka lungawi. A ṭha tuk, ṭha tuk si. Oh, atu tla cu ka atu zong cu theih lo awk ṭha lo in khan media le vei zong ah khan a va chuak mi kha thil kha a cang taktakmi thil a si caah khan kan hei in halmi hna kha si. A cang taktakmi chungin khan zei ruangah timi tu kha kan in hal duhmi hna kha si. Si ho thla tu lungsau te tu zei thil paoh hi duhsah duhsah in thil hi a ṭha kho ko tiin e te khan van seh law cu zawn te cu ka van peh ta duhmi cu ZRA lei hi an inn a pawl hi te zeitluk hrawng in khin dah nan hei khan hman an thazaang hrawng hrang ah hin timi te te. Khat hman si loin an inn ah a ṭih cia tiangin kan thei ṭheh i cun tu le si ah Darkhai Kawl ralhrang sakhan hi ZRA nih an kil. Kawl ralhrang pawl kha helicopter in an lak awk ṭheh i inn an nei nawn lo tikah an inn ai hi ZNV thawn pawng in 60 po an cin an um. Wow. 60 po an cin. Cucu. Cun Oh, kha na pen. Cucu ZRA hi kan ni kan ruahnak ah an thazaang hi an rak ṭhawng ngai lai tiah kan rak ruah cu. Hmm. Sita. Sakhan an neimi hi pathum an nei. I sakhan pakhat ah mi yangza an um. Cu lo cu sakhan ah um loin khuasung ah civil ayatta vekin an um. Anmah hming anmah khua tiangin khakha a ti sikin kan thei ṭheh i sakhan pakhat ah yangza an um yangza an um ti tiangin kha kan sungsan ringring i kan i tuah ringring mi thil pakhat a um. Cun tu hnu ah plan kan tuahmi cu mipi nih hi kan kiangkap hi Tonzang Cikha myone lam cu ka rel thei lo. Tedim myone Tonzang myone sung i ummi an mipi nih hi an ṭhokhan ruangah a si lo ti kha kan hmu tikah thil tam tak hi kan tuah dingmi hi kan tuah nawn lo salmi tampi a um. Kawl ṭong kan hei sang duak ding i a cauh ṭaya in an ukchukmi ti kha fiang tuk in kan thei ruangah mipi kha hnangamnak pek thei ding in nemi sumuyi zong in kan feh i zarkhat ah voihnih voithum Hello. darkhai darkhai ka ka aw nan thei thei maw? Hello. Hello. Kan thei ko, kan thei ko. Kan thei, kan thei. Darkhai thinglei bukphir tiang hi punghman zarkhat voihnih nemi sumu in kan feh tikah mipi hnangamnak tampi a suak. Nemi ṭhingcho zong in kan tuah tikah mipi hrangah kha i tampi hnangamnak pek zong in kha kan feh. Hi lam Tonzang myone hrekkhat Cikha myone lam vek kha cu ka va rel ban lo i kanmah nai ah kha cu khakha lungchung hmuh pek zong in kha mipi kha kan tuah. Sit in a inn a hmang lo zong in a cang thei sung cu hmang lo zong in kan tuah. Cu tikah kha annih nih an ra tuah ve salmi cu thinglei ah sakhan rak sak i rak ṭhing sal an tum. Cu ruang i tu ni hnih liam ta i ṭhi ṭuih hmuh ummi si. Cucu tu i kan dinhmun cu si ko. Mm. Ah, si kan van i fiang ngai na van kan chim i. Siseh law hi ka Pu Thawng zong siseh Pu Van zong seh hal Pu Thawng nangmah seh hal na duhmi tete um seh le hawi hlan ah nang na van hal rih lo i na sia herhmi. Ka hin Pu Kunga zong hi hal ding tampi um ko. Ah, a siseh moi vei ah zeilo tu update te tu ka van tuah ta lai te. Okay. Okay. Uh, tuan deuh ka van chim bang khan uh, hika add add message nan ṭialmi kha add message nan ṭialmi kha kei ka rel khawh lo caah khan nan min a rak luhnak te lawng kha ka rel khawhmi si i uh, a dang nan khua maw pakhat khat nan van kuat piakmi hna um sual si si ahcun uh, message te khan ca rak ka kua te u law timi te kha ka van na nawl ṭhan duh hna. Uh, Vankam Hakha Khuathar zakhat a van tho zungzal mi si ni hi zan chiar ti awk a chan van tho kan lawm tuk. Uh, Rampeng zakhat Thangbawi zakhat John John Za Thang 50 mai vial hi update ka van tuah khawhmi si i uh, cungah kan lawm tuk ti langnak tan ah kan kut biang ṭhan ta rih hna usih kan lawm tuk tung vialte cungah tuzan hi a zan khatnak a van si i nan van thei manh lo in nan van ready deuh rua lo le sinain tampi nih nan van thawh ṭhiamṭhiam ko. Caan tam nawn kan nei rih i nan van thawh ko lai tiah zum ruahchannak kan nei. Atu ah hika puite kan timi hi tu van chim cuahmah bang khan ralkap hlun taktak kan a bochan takmi kan pa a si i CNA kan ralkap ah kan a bochan taktakmi a rak si i amah nih van chim viar cang kha. Hi experience ral lei zong ah experience nei taktak mi si. Tu Hualngo ah hruaitu pakhat si i hika bawmhchanh an herh zia kha a van chim a van chim cang i hika lei zeitluk in dah bawmh an herh zia kha ZRA zong khi an kan khampiaktu khatalei ah ralhrang lei an kan khampiaktu camp lei he a van pehtlaihnak vialte zong kha amah nih van chim cang kha mu an biapi taktak nak hmunhma si tikah khan thazaang tam deuh ngai pi van chuah kan hau ko hna la ti te kha ka van nolh ṭhan duh i hal ding timi tu ahcun vei seh ralkap vei ah experience tam cem nei mi ah puite kha van van kan peh piak ta ko lo tiah ka van duh mi cu hi tluk in ram le miphun caah caan saupi na caan vialte ram le miphun caah na van hman te ko sih na van hman i hi tluk tiang atu tiang pi zong hin chet tiah ralhrang dohnak dingah kar na kan hlanpi cuahmah i atu Min Aung Hlaing ralhrang pawl hi an cawlcangh ning na zoh tikah Kawlram pi huap cun van um ko seh Chinram an cawlcangh ning na zoh tikah hin tlawmpal zong khan na van chim cang ko nain hihi kan ruahchan ning ahcun kan tei hrimhrim lai ti kha kan ruahchan mi zong si i a tei zong kan tei fawn lai ti kha kan ruah cio mi ci si. Le nangmah tungtat chiat nangmah nih na hmuh ning sau kan rau ti hnga maw hi ralhrang pawl van dawi khawhnak ding ah hin timi kha a tawi fiannak deuh in nangmah nih na hmuh ning kha van kan nolh piak ṭhan tuah law ti ka van duh ko. Oh, ka lung oi. Kei cu kum hnih hrangah ka pin sin awk si. Kum hnih sungah kan ne the ding ti kha ka ruat dan si. Kawlram pumpi kan ne lo le hman kum hnih sungah kanmah Chinland Chinram cu kanmah nih kan ne the thei ding ti kha ka ruat dan si. Kum hnih sung tiang cu ka ṭuan thei hri ko ding. Nikhat ah insulin voi thum daw tawkmi ka si hramlak ah insulin pung tawn i khualtlawng a har tu kum hnih sungah cu kan ne ding. Cucu ka thinlung ah tan rih ṭhan ka chiah ciami le ka tungtat dan si. Cun khami thawn pehtlai in malte ka rel duh. 1988 ah CNA kan rak ding. Khana chana cu Sawmong, Buchuk Sawmong. Sawmong chan lai ah tanmah pakhat inn a kha an tam zet. Tanmah pakhat inn a kha. Sawmong the in Tanshui, Tanshui chan ah kha tanmah pakhat ah mi thong hnih an kim lai. Mi thong hnih an kim thei lai. Sawmong the Tingsing chan a rak si tikah ṭanma pakhat ah mi 800 an kim nawn lo. Tu Min Aung Hlaing chan ah ṭanma pakhat sitcawng an ṭhu dingah mi 250 an kim thei nawn lo. Khakha an ni sat sung an nai bik i ka zoh dan ka tungtat dan si. Ṭanma pakhat suak ding in kha tayin pahra nih an fon theo. Tayin pahra fonmi kha ṭanma pakhat suak ding in mi 250 an kim nawn lo. Yang te vek in tla siseh, anmah ah ralkap an nei nawn lo ti kha a fiangmi si. Cun tukum fur ah kha ralhrang pawl nih anmah ralkap cio ah an thuhmi a um. An sakhan ihsin peng nga pat le kha nemi sumu nan tuah ding ti sakhan leng an suak ngam lo. A tam sawn kan Chin ramkulh sung ah Sakhan leng i suak ngam hi an mal tuk. Kan kiangkap sakhan pawl kan zoh tikah pakhat hmanh sakhan lengah an chuak ngam lo. Yikha puh 2022 tiang kha cu Hakha tiang hmanh kha mawṭaw 20 leng 30 40 tiang in an feh ṭheo. Tu ah Hakha i yikha puh thei tla an um nawn lo. Cun CDM ralkap tamtak nih an rel i inn ah kan tam tuk lai an timi cu anmah ah an thluak ah tlawng khen khen vek i an rak khenmi an bumawknak kha an zum ṭheo i ngaingai ah an si lo. Cun tungtat theimi nai bik cu tu i kan tong ṭheomi kan kap ṭheomi ralkap pawl hi Kawl ṭong kan hei sang duak ding i una cu kan le palik an tam sawn. A dan ah anmah ah tayin sungah rak ummi putar pipi pawl le tam sawn. Ralkap ngai cu cu tluk in an um dah lo. Tu a nai bik i keimah thawn i a nai bik sakhan pawl ah an inn ah kan zoh tikah hmaisa bik ah ri ah mi 44 ri le ṭio ah an um. Mi 44 ah ralkap ngaingai kha 23 an um. Cuti lo kha cu palik an si. Kha vektar in tete kan update det theinak kha an hnen in rak tlanmi ralkap palik kha pawl hnen ihsin kan update thei ringring i cun tu tiang ah adik ah anmah hrang i ming a nak pawl kha kan ṭhingchuk thei ringring tikah anmah inn ah a tu shop pawl kan zoh tikah inn ah phih thei ngaingai in an um nawn lo ti hi a fiang i nan ram pakhat zate ṭhingchuk theinak ding in cu kum hnih cu kan ṭul lai ding. Khakha a mal bik kum hnih cu kan ṭul lai ding ah kei cu ka tungtat. Ka tungtatmi hi a hmaan pei maw hmaan cu Pathian in bawm dan ah a lang ko ding. Tu tiang in minung caknak lawng si loin thil tampi ka zoh sal tikah hi revolution hi ṭawlai hi hi dothlennak hi kan neh tengteng ding ti khi ka zumhnak tumpi a um i kan neh tla kan neh vivo ko. Pathian bawmnak a tam tukmi hi minung tuah thei lomi Pathian bawmnak hi a tam tuk. Cun hi dothlennak hi kan mipi zalennak lawng si loin kei nih cu kan Khrihfa hrang i Pathian hrang i do, Pathian nih a ṭul ti ruang i himi an kawl zumnak neh theinak ding i Pathian nih caan in pekmi caan sunglawi ah kei cu ka ret lo thei lo khakha keimah hmudan si. Kum hnih ah cu Kawlram pumpi a fel lo le hman kanmah Chinram cu a fel ko ding. Cucu kei ka hmudan si ka lungawi. Makhate kha pumoi pakhat te van pehter ta ning law puite kha vai ah Kawl media pawl cheukhat ah kan theih ning ahcun atu i nohṭan pawl ah khin ral anmah ralhrang pawl khi vai an chia tuk ti hna lo ti si. A ruang cu minung an i daih ti lo i anmah nupi le hei ti bantuk nunau deuh pawl kha meithal an tlaihter hna le noṭan pawl i an ṭayin pawl an ṭemhmah pawl a hngaktu ah khan an chiah hna an ti i kha pawl kha teh nang hika ah ya ralkap lei tampi a theimi a chung zong tampi a theimi na si lai caah kha teh a hmaan maw hmaan lo zeithla lawh ma kha na theihmi um mial maw? A hmaan. Naudan ah hi tui Pyusawṭhi an timi pawl kha Pyusawṭhi an timi pawl kha naa tuk in an hman a ṭul. Pyusawṭhi hmang loin Naudan ah an ṭhingchuk thai nawn lo. Ralkap le ralkap cu kan zoh in kan thei awk tuk. Tu Kalaymyo Kumaing Shinmaing Kumaing khi palik tu nih an ṭhing an tam sawn. Shinmaing i ummi ralkap duty pawl khi zoh men in ralkap an si lo ti khi a thei thei. Ralkap uniform an ha an hruk lo. Cun ralkap nih meithal kan kai dan, kan duty dan le khavek i an li chin chommi Pyusawṭhi pawl an fale pawl, an nupi fale pawl i meithal an pek i uniform an hreng an hrukmi khi a ṭuih neimi hrangah zoh men in kan thei thiam chih. Cun tu le si ah mizan i Kali PDF lam nih tarin in pu vek si le cu. Khalaya 89 hi an zaten an bawi pawl tla siseh ralkap tla siseh tu lawlaw se thong inn ah an um. Kali Myaopaing kha thusit an sintir i Nanchong le Pyindaw U le Panchong lam an feh duh lo ruangah an zaten tu hi thong ang inn ah an thlak ti kha mizan ah Kali PDF Vice Chairman nih mizan ah fung thawn in ra sim rero. A hmaan ngaingai si kha kha in ti. An inn aa ṭha sehla a tuan i ka sim vekin CNA kan um lai khawkhat ah yik kha kan lak in dawi chih. Cun ah khan ah kan hluk sia ti le in dawi chih tu cu kanmah nih ralkap cu na leng suak ti le a dawitu sawn ah kan cang thlang. Sakhan pakhat lak ding ah cu chinchin ding tam tuk a um. Inn aa phiungṭi ding le yangtluk in ṭanphu kan pek sal ding ti lawng hi a si. Le Nekheyan kan pi sung lo ruang i kanmah Chinram chung i sakhan tampi khi lak thei hri lo men ah kei cu ka ret awk. Tu kan kiangkap sakhan pawl tla lak ding ngaingai in cu kanmah ah le Nekheyan pi sung hri lo pakhatnak ah pahnihnak ah sakhan pakhat lak ding in cu Kawl nih talun in an ti. Anmah hnak i let hnih let thum tam kan ṭul ṭheo. Cu na ah mi yangza a ṭhih khai um ve ding, ṭanbu yangza um ve ding ti kha kan zoh mi bik cu si. Cu na ah kannih kiangkap cu vanzam helicopter loin hi kha an puh thei lo, minung an puh thei lo. A biapi bikmi cu hi helicopter hi kha an puhmi kan ṭhing thei sal le yang tiang an deih ding. Tedim hmanh in sitku ra thei lomi pawl an si thlang. Thlantlang tla tu tiang ah Hakha in sitku an pek thei cuang lo. Thlantlang myo ṭhingchonak ding ah hmun hnih ah palik sakhan ah le ralkap sakhan ah a dika an um. Khami tu tiang i an um riro theinak cu helicopter vanzam ṭhingchonak kan nei lo ruangah a si. Kha pawl kha Pathian nih rem a ti le cu a ra vivo ding ah ka ruat i CNA kan hruaitu le pawl tla an dai ten an to menmen lo ti hi ka thei tikah kha pawl kan ṭhingcho thei tik tik kha cu inn aa phiung ti lo kanmah a ṭhi khaih mal loin sakhan pawl hi kan lak thei leh ding rei hlan ah cu kha kha a thleng ko ding. Cucu kei ka hmu dan si ka lungawi. Lo lawm tuk. Kan i lawm atu hi kan caan kal thluahmah bia ngeih i nuam biachim nuam i zeimawzat hi cu thaizan ca zong i chiah pah kan hau. Tuzan ah chim dih loin thaizan kipzan ti bantuk chim awk ai chiah pah kan hau i kan i hal dingmi zong hi a biapi tukmi lawngte sinan i hal pah lo ahhin ṭha cang rua tiah ka ruah i update kan nei el maw Pu Van? Aya, nihin cu thokka sele si kan nei lo ai. Biahal ding tu tawite ka nei. Tawite van hal ko ne. Tawite in o. Kha aho paoh nih hong ka let u law. ZRA hi kan theih hna ning ah Kawlram chung kanmah Chin State chungah Tonzang myone si zongah Tidim myone si zongah bing an cing ti kha kan rak theih. I atu ah hin teh mah an bing hmun hna kha a um ti maw, an cing ti maw, zeitluk in dah uh, kan state chungah hin hma an lak ti kha van kan chim ta u law. Oh, bing cing tiah kha ZRA lawng si lo. Tonzang myone ah hi a chi saimi Manipur PLA pawl le ZRA pawl kha an cing. An cingmi cu kanmah tla tetti um 2022 ah an bingkhin kan ṭhiat sak. An tuarna nasa. Bingkhin kan khang sak ṭheh. Cu kan naivai kan let hlan mi nak ah cu an cing le cu kan tisal vivo ko ding. Hi na Cikha myone lam ah hi na pin hi hi cu anmah ZRA lawng an si lo. Manipur i PLA pawl kha a dik ah an si sawn a bang bingcing na hi. A hmaan take Cikha myone kiangkap hrawng ah a um ko. A hmaan take kan ni ni tla ni kum ah video hmatdan pawl tla kan nei ko an bingkhin kan siatsuah sak ko khakha a hmaan mi si ka lungawi. Pu Bawi update ka van pe ta la o. Pu Van Hello, hello, update ka van tuah law. Cun Seikhuma 50, Cem Ceu Bik 150, Hrang Lian Hrang Lian i timi si maw Hrang Lian Hrang Lian in ka van rel ko lai 100 Phunthang 50 Jonan Zathang a mai ka van rel cang mi si. Ah kan lawm tuk zan zong tampi nan van thawh ko kut beng rih hna usih. Na lawm tuk nan van kan thawh piak ṭo ko. Mah vial kha an kan thawh kho mi si. Kan i lawm tuk ai. Kei hi pakhat ka nei. Pu Paletu Van Rung Mang dollar 100 pei bank piak si kan i lawm tuk. Tuzan hi zan khatnak si an i ready rih lo si. Thaizan, kipzan ti bantuk, zarhpizan ti bantuk cun hong chuak thluahmah te ko lai. Uh, mipi a kan zohtu vialte Hualngo ram CDF an cawlcanghnak kan i fiang tampi bia an kan ruah. Zeitluk hla kan miphun dothlennak ca an biapi. CNF CNA Camp Victoria dirkamhnak ca zeitluk in dah an biapi, zeitluk in dah rian kan ṭuanṭi khawh, zeitluk in dah ral an dohṭi, an ral kha minawng hlain lawng si loin khika le kan unau a si vemi ZRA zong nihin ni tiang ahcun i kahdohnak kha a um pah tikah i ralrin peng an hau. Cucaah cun hi CDF Hualngo ram hi biatak tein dirhkamh ding an herh taktakmi kha a si. Ral biatak tein an i tuk hi voi 20 le voi hnih a si cang. Zeitluk in dah zenkuan man a fah. Atu le bang ahcun zenkuan pakhat hi thonghlei ngatang hi cawk um ti lo. Cucu dirhmun si. Cu i ral i kah lengmang tikah zeitluk in dah phaisa hi a dih timi kha paoh nih kan theih. Cucaah cun CDF ca i tlang kan au tikah bawmh a herh taktakmi hna, an dirhmun ah bawmh a herh takmi hna caah khan tlang kan au lengmang mi kha an si. Amah le a case ningin an dirhmun zoh in tlang kan aupiakmi hna kha a si. Cucaah cun mipi kan in bochan hna. CDF ralkap hna hi atu bantukin kut kan samhpiak lengmang hna hi an herh ve. Kan dothlennak kan tei hlan lo an biapi peng ve lai ti zong kha mipi zong nih van thei usih law. CNF, CNA, CDF kan ralkap hna hi ramleng mi nih daithlanh hrimhrim hna hlah u. Nihin ni i kan dirpi hna nak let tampi in dirpi chin lengmang kan hau. A chim cang kha Puite nih kan tei dengmang ralkap inn ah thazaang dirhmun hi hitihin hman bu lupi khin kan umnak hmun cio hin bih kho cio hna usih law zeitluk dah kan tha thawh lai. Zeicah cun an dirhmun sining tampi kan hmuh lai caah ramchung taktak batak te i hriamnam a hon phak taktak i raldoh taktak tikah cun a kenkip lo van kah taktak ding ahcun tu hnu kum hnih a timi hmanh kha a rau deuh men tu hnu ca kum hnih na timi hmanh kha keimah ka ruah ning a rau deuh men lai ti kha ka ruah mi kha si. Nain kan det lai lo, kan det lai lo nak cu takhan va kal rih ko seh, herh le thaizan kip zan lei ah kan i det te lai a kum kha cu mu. Takhan kal rih phot seh law thaizan kan thu rih lai, kip zan kan thu rih lai caah khan bia ruah ding tampi kha caan kan nei rih thluahmah caah kan a herhmi tuzan ah hi vial nan kan ruahmi hmanh ah hin tampi kan i fiang caah khan kan i lawm taktak i donghnak lei kan kal lai i hi ka hin arfi vai kan rel piak u law ta in arfi star. Tuzan tuzan cu rel lo in thaizan lei kan rel te la. Okay. Ha ko. Oh, arang cu tuzan kha pemi kha tlawmpal te lawng si le khati van rel lengmang caan zong ah van la le thaizan tu ah khan kan van rel te la. Siseh. Cuti a si si ahcun hika ah hin Pu Puite tuzan na biaruah a ṭha tuk, Pu Kunga zong a ṭha tuk. Cun hika kan GS pa zong a ṭha tuk, kan GS zong kha bia tampi kan i hal rih lo, thaizan lei kilzan lei kan van i chiah pah rih caah khan nan biachimmi ṭhat tuk caah laksawng ah Betty nih hla an sak piak hna lai phung kha nanmah pathum lawng nanmah lei lawng nih nan ngeih lai, a dang kan hna kan i phit dih lai Betty kha sak piak hna. Tunai kha ei kan vun rem le usung sung he ma kha a vun tha cang ha ma dek atu cu ka aw cu chuak phot le music ka vun phut na la nga la nga lo zaangfah tein. Ka lau a ngah cang ma? Na lau a ngah tha tuk. Nanmah caah na ti le Pu Mawi, Falam hla ka rak sa la aw. Ah, zia. Oh. Zei hla paoh kha anmah ca si ko lai. Zei hla Denmark hla na sak zongah anmah ca. Hello. Peter le Johan cu biakinn ah thlacam dingin an feh i kawtka mawi ah an thleng. Suahkeh ka zengpa an hmu. Ka zengpa in beiseinak thaw Peter le Johan cu a zoh. A beiseimi cu an pek ve lo. A don dah lomi a co hnga. Tangka lo pek ding kan nei ve lo. Sianghmanh neimi khal kan nei ve lo. Kan neimi ka lo pek na umnak an tho aw. Nazareth Jesuh Khrih min in damnak a ngah lungawi in biakinn sungah a lut. Thir le zuang in Bawipa i thangṭhat ve. Am hmu tuan mang bang khuaruahhar in an um. Jesuh Khrih a damtermi zate in lungawinak in an khat. Peter in mipi hnenah tuini i nan hmuhmi hi nan honmi Nazareth Jesuh Khrih hmingin damnak cu a ngah. Nannih khal sual silnak thawn Bawipa hnenah cun kir u. Cutin nan sualnak zate in a lo ngaithiam ding a ti. Tangka lo pek ding kan nei ve lo. Sianghmanh neimi kha kan nei ve lo. Kan neimi ka lo pek na umnak in tho aw. Nazareth Jesuh Khrih min in damnak a ngah lungawi in biakinn sungah a lut. Khir le zuang in Bawipa i thangṭhat ve. Am hu tuan mang bang khuaruahhar in an um. Jesuh Khrih a damtermi zate lungawinak in an khat. Khrih tluntu kan zate in kan nun hlun cu tansan in Bawipa hrang i kan ṭuan ah cu zo tho in feh thlang cio si. Jesuh Khrih i mangbangza kan nun ah langhter cio in leitlun mi zakip mi hnenah a ṭhatnak cu kan phuang sin ding. Tangka lo pek ding kan nei ve lo, zianghmanh neimi khal kan nei ve lo. Kan neimi ka lo pek na umnak in tho aw. Nazareth Jesuh Khrih min in damnak a ngah lungawi in biakinn sungah a lut. Khir le zuang in Bawipa i thangṭhat ve. Am hmu tuan mang bang khuaruahhar in an um. Jesuh Khrih a damtermi zate in lungawinak in an khat. Am hmu tuan mang bang khuaruahhar in an um. Jesuh Khrih a damtermi zate in lungawinak in an khat. Lungawi. Ah, Pupui te zeitin na ruah ning? Na lung an tong maw naute hi? Naute ti kan auh hi. Kum 50 a cunglei paoh nih naute tiah kan auh. A thiam. Kum 50 kum 40 lakkar nih hin bet bet tiah kan auh. 40 30 lakkar nih hin bet tin ti. Lungawi tuk, a thiam tuk ka lungawi. Thazaang tampi kan ngah. A hnu bik ah thucah na duhmi um le cah ta van kan cah ta law thaizan lei mipi tete i mipi sinah van cah duhmi tete nan neih ahcun. Oh, mipi zate ka cah duhmi cu hi dothlennak hi NLD party le Chiangkhangmi party doawnak si lo. Cun mah pumpak le cio hrang si loin kan miphun kan ram hrangah mi vek kan bangnak i zalennak kan ngahnak ding i do kan si. Kan tu le kan fa pawl hrang i do kan si. Kannih kum upa lam hrangah tla cu hi dothlennak hi kan ne hman le a par le a rah kannih nih kan tlan man nawn lo ding. Kan tu le fa pawl hrang i zalennak zal ngah ding i do kan si ruangah zo paohpaoh nih kan tel a ṭul. Zo paohpaoh nih theitawk in kan thazaang, kan theinak, kan fimnak kan hman ṭheh a ṭul in ka hmu. Kum khat a kim zik thlang khual ka tlawng ringring khuatin ah ka feh. Tam tak nih ṭawl ngai i hman thei lo. Iang ruangah kan do ti hman thei lo tampi tla ka tong. Sum, poisa le ralthuam le nekheyan a tak i lut lawng kha hi ṭawhlan i do kan si lo. Ṭawhlan i tuah kan si lo. Mah umnak cio in mah theih tawk in ṭawhlan hi tuah thei si. A neta bik ah iang hman tuah thei lo le hman thazaang in rak peknak tla kha ṭawhlan i thotho si. Thla in ram rak camsaknak tla ṭawhlan i thotho si. A rei vivo ding i kan mipi nih an tlin lo ding ti hi ka ṭih zet Pathian nih ka thlacamnak tla si. Nin um thlang a ne ding ding ne, ne lo liu do awk ringring kan ning do awk ṭul lo ti vek ṭongkam tla tampi ka tong ka tlawng ka vah ka fehnak ah Do lo in neh dan a um le a cian in pek u a ṭha bik. Do lo in kan neh lo ding. Cu ruangah kan zalennak kha kan do suak hrimhrim a ṭul ti kha mipi ka ca duh si ka lungawi. Kan i lawm tak a ṭha taktak. Do lo i tei khawhnak lam um si ahcun advice hei pek peng khawh an si tinak si mipi tampi kan i ralrin dingmi fim a kan chimhtu biathuk taktak si. Pukung ah teh nangmah teh caan tawi te na duh sermi biacah mipi sinah. Thaizan lei ah ka rel te lai. Hello. Puite rel thap ko ve. Hello, hello. Selo Pu Zakop teh chim ta duhmi na nei maw? Ka lawm. Ni e, zan inn ah cun ka soi to lo mai ang. Zan dang ah kan soi leh dawn nia. Yeah. Kan lawm lutuk. Siseh la tha tuk kan i lawm tak. Update belbawm kan nei maw? Caan lakar ah. Oh, ka hin update hoi mi te ka van tuah ṭhan lai i ika Pu Puite kha ika Pu Van Thawng Cung Van Thawng Cung ani hi ka USD khuasa mi si le a biachim le a lungput ka uar tuk ati le dollar 100 in laksawng a van na chuah cu van na kuat te lai. Puite kha nangmah pumpak caah le hika Ka lung hin awi tuk. Seikhuma 50, Eden Thar Eden Thara 50, Loma Van 50 mah kha kha hong lut tharmi si. Kan lawm tuk tuzan thomi vialte ca kan kut thang pin deng hna usih. Deng si. Thomi vialte nan cungah kan lawm tuk. Si. Thaizan Friday night si lai. Uh, tuzan i arak hika thaizan ah bia ṭha ṭha biachimtu ṭha ṭha an chuak lai. Mizoram in MLA pakhat a simi zong kan pa pakhat a simi zong ka hi tu thaizan ah a rak ṭhutpi hna lai. Uh, atu lio i an i bochan taktakmi Mizoram acozah MLA pakhat a ṭuan cuahmah liomi pakhat a rak ṭhu lai. Niruk rini zan ah Dr. Sasa nih a rak ṭhutpi te hna lai. Khati khan anmah lawng si loin midang zong nih khan rak ṭhutpi hna lai. Cucaah cun mipi vialte thaizan zongah hi hnak let in tuzan ah kan zohtu tampi nan si. Thaizan ah zohtu tampi nakin a biapi deuhmi cu phaisa tampi kha biapi deuh. Cucu kan van in cah ta duhmi hna siseh law bawmh an herh hringhran ko. CDF Hualngo ram hi kan dirkamh hna lo ahcun kanmah tha kanmah kan i dirkamh lo bantuk dirhmun ah khan a cang dingmi kha si. Cucaah cun kan dirkamh hrim hna hau ti kha kan thinlung put ah chia hna usih. Asiahcun tuzan donghnak lei kan kal ko lai i J kan hon sawm lai i donghnak tuah dingin. Hello Pu Mawi, tutan cu midang hna maw na vun fial lai ka ti lai. Se keimah na ka fial lai kai lawm. Se tuzan zong hi kan caan hmang a sunglawi le tuk. Kan lungawi tuk. Falam ṭawng hi malte ka thiam i a lo nain ka thiam tawn lo i ka ṭawng in ka sim le ding mu. Tiah tuzan zongah um, hika hmun in an kan ṭhutpitu kan pu le kan pa le kan i lawm tuk hringhran. Bia ṭhaṭha na kan chimpiak i kan i lawm tuk le mipi an kan zohtu zong um, kan pa le bia a chimmi nan ngaih nan ngaihnak thawngin chawva kut kut nan sam ca khan kan i lawm tuk i thaizan zongah bawmchanhnak bawmchan khawh rak kan zuam piak cio rih ko u timi khi von chim chih ka van duh le tuzan zongah a hram thawk in dongh tiang kan zohpitu nan dihlak cungah lunglawmnak kan lunglawmnak tampi kan nei le um, arfi pek hi nan kan nan kan daithlang piak tuk le tuzan hi arfi rel ding zong khi a rak tlawm ngai le thaizing ah cun zaangfahnak tein tampi rak kan pek chih rih ko u law le um, chawva zong tampi kutsamnak in rak kan bawm hram u timi zong kha van chim chih ka van duh i tuzan khi mah vial in kan caan kan donghter ko lai. Thaizan kha cu Pu Mawi nih program a rak chim bantukin bia ṭhaṭha kan ngai rih ṭhan hna lai, caan ṭhaṭha kan hmang ṭhan rih ṭhan hna lai i vaurawng tua kan tong ṭhan te hna lai tiah mangṭha chunṭha ti buin kutthlir bu tein mangṭha chunṭha kan hna lai maw? Kan along. Bye bye u. Bye. Thaizan kan i tong lai. Kha je nangmah kha hot na si rua. Kan lungawi tuk.